Hello guys, good afternoon. Apni khan sob ke Isor laga morom dangor salam janai di ase. Ai, moi la chuli sabi na re, iman ena hoina ase, ekdam narikol ghas nishina na, enika kiba hoi jai kena ase. To moi etia Chumu te ahi kena ase, yate Chumu para aru bi moi Kuboto bosti te jabole ase, moi la friend ke log kuribole ahishe. To moi apni khan ke kobole thaka toh, tai la bi channel ekta ase, YouTube channel, aro etu YouTube channel toh moi laga description te hali dibo, apni khan bi etu jai na click kuri kena morom para etu video toh sai di kena tai la channel toh like, share, subscribe kuri dibi de, koi kena etu bi janai di ase. Etia hi notun ase tai la channel toh na, etia khuli kena bishi din bi hwa nai na, kiman din hoise? Ni 1 month na? Hoi, 1 month enika hoise tai la channel toh khuli kena. To apni khan bi tai la channel toh morom para, naam toh MT Mongla ase de. Moi apni khan ke description te bi di dibo. To etu jai na apni khan bi like, share, subscribe kuri dibi de, kena etu bi janai di ase. Aru apni bi kiba kobole ase na nai? Ha? Eku kobole nai? To thik ase, tai eku kobole nai koise, to moi Kuboto jabole ase. To etu Kuboto ja time te etu laga clip bi moi apni khan ke parishe koile to moi etu video la clip bi apni khan ke dikhai dibo de, koina etu bi janai di ase. Tab tak ke liye apni khan sob bi thakibi, stay safe, take care, be careful, and may God bless you all.